Shikha seihā sāsila. Leikashina pemtingkahaiya reikhamataiya Varivara, nawui Manglā Kathara china arui hi ithum saikorali sāzamilāklu kaji ithumwui seihā kasāna. Manglā Kathara, nawui presence chi ningchānglāk haoda ngakaoda lei. Come, Lord Jesus. Come. Come, Lord Jesus. Come with your power. Touch our hearts, Lord, right now. Touch us right now. We just want to feel your presence, Holy Spirit. Come. Come and minister to every one of us right now. Come. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord Jesus. We need you. Come. Ezekielwui lairikli kahāng thāda, mararkang kahaiya wuklung chi khuithuimihailaga, nganao zaokahaiya wuklung chi sangmilu kaji seihā kasāna. Varivara, nana mamatuimiakha, matuida khalei hi aremma ngasāhaora. Ithum atam waste sāhaora. Manglā Kathara nana ithumli minister masāmiakha, hāngda khalei tui hila hangkornali tara heisang thāhaora. Kakhalat maleilākmara. Iwui vangna Proho, nana ngachonmilu da nali seihā sāda lei. Iwui morchai, iwui malei, iwui wuklung, iwui ningphanin, iwui tuimatui saikora, Varivara, nawui pāngli horsangmida lei kho. Nana ngachonmilāklu. Mi kachungkhana crusade hili zangra da office wui einala chutti khuilaga, langchin sālaga rāda lei. Nana nawui kharinga tui chi mamizākha, ithum hi aremma eina chutti kakhui lang sāpai. Aremma eina rākakā lang sāpai. Nana zangmihaiakha Varivara, ina mamatuilāklala khikha mathāmara. Nawui sāza khami china hakmeikhara. Nana wuklung chorhai khami china sakmeikhara. Varivara, Chipee china ithumli khalen kasang thāda sanglaga tuknar kahai kachungkha lei kho. Arui afternoon hili makaphā chipeewui marai marā saikora chi Proho nana khalāmihailaga, kachangkhat eina Manglā Kathara nana ithumli matuimida khalei chi shenglāk eina wuklungli tipsang ngasakmilu kaji seihā kasāna. Varivara, ningshiya. Hili rākakahai ithum saikorali, ilila, Ojā Ngamlila, Ojā Lumlila, ithum katongali khat eina Manglā Kathara nana minister sāmilu kaji hi latlui latluida nali seihā kasālāka. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. Nathumva kathākhala matheimana kha, iwui experience athishurda Manglā Kathara hi ithumwui ngalemli rākapam chitharanli wuklung hi makhangatha masāpaimana. Iwui experience athishurdava Manglā Kathara hina ili khanganai tharanli machapse da masārarmana. Makhangrar chi. Thāda, it just overflows. Bible talks about the springs of living water overflows from your belly. And I think that water is the Holy Spirit. And if you have tasted the presence of the Holy Spirit, you will love that presence more than anything else. Athang Ojā Lumna kahāng thāda, makatheiva maning chila theisera kha wuklungpa hi, wuklungpa hili Varivarana awunga masāla, chipeepa china awunga sāhao. Kala Timothy Keller na kahāng thāda, ithumbing hi meoma leisera jimo, kaikhana otwui meoma, kaikhana pheisāwui meoma, kaikhana thāda beauty wui meoma, thāda meoma leida khaleipa hina wuklungpa hili hakmeida pamhaiakha, wuklung hi mararkang eina pamkahai dala. Mai ithum katong hi Vareshi sāhaokida kazingramva vāserhaoki jila. You have a ticket to heaven in your pocket, and I know that. But what is happening right now? Arui arui nawui mirinli leida khalei hi, ringda khalei hi, mathāmeikharda, ringphāmeikharda, machushokmeikharlaga, athei matheimeikharda okthuipai jina. Kha wuklungpa hili, kachikathāda meoma zanghaokida, Varivarapa china akhava masāthukida, phasā hila Varivarawuina kaji malaihaira, manglā hila Varivarawuina kaji malaihaira. Ithumbing hi, we are spiritual being in a physical body. Because spiritual hina, ithumwui spirit pi hina atungli lei, chiwui thili soul, S-O-U-L, soul hi lei, chiwui thili body hi leina. So when your spirit is in the right place, your soul will also respond and live and react accordingly. Soul hi khida malung khavāt, malung khanim, acham khamathā, acham makhamathā. Soul, that's the thing that you live with. Chieina nawui manglā hina mashunghai, soul hina mashunghaiakha phasā hila, it obeys the spirit. Example, Bombay Baptist Church li pamda leilaga, ina Bombay wui khararchan hi hāngchingna mibingna, na Bombay li pamla da, Bombay li pamsai kha ara Delhi li pamai. Bombay Baptist Church li rākakā Mister Jethro hi Navy wui commander na. A hi rālaga Vareshi rāsākhui chieina, ana kahāng, khareliva ithum Navy wui akhavābing hi, ithumwui atui hi zakshina jina, we always use foul language all the time. Thāda akhamor hili lei jina. Kha, Jishu Khristali samphangkahai chiwui einava, iwui wuklung hi ana ngacheimihaoda, iwui amalela, iwui atui hila Varivarana ngacheimihaowa da hāngda. Awui shim atung, ana ground floor li kapamna. Awui first floor pa shi hila akhavāna. Ashi hina khamkhao thāda herda kazatna. Herda thāda chi kazatna. Chieina herda kha awui maringkaphā kachungkha lei jila. Kha, ana hāngda for the first time, ashinna khamkhao luk thāda ashi yāmgui chili herdawui ji. Kha awui akhamor eina zakkashi chi marāshoklākthuwui ji. Chieina ashi ana yongzanglaga ashi apreivali zang hāngi ji. Can you imagine? I didn't say a word for the first time. I didn't curse them. When there is a change in your spirit, there is a change in your soul, change in your response, in your words. Stewardship, stewardship da hāngda khalei hi, mapu makatheiwui, Athang Ojā Lumna kahāng thāda mashunglāka, mapu hi matheiakha, ithumwui kachungkha rules and regulation hinala makhalaprar kajina wo. Kha wuklung ngachei thangwon chiva, Navy pa chi zingkum 10, thāda khon kashiwui tui matuisālala ngalāngda Varivarana ngacheimishappai kajina va. Stewardship, ithumbing hi miwui ot singkhamiya, miwui ot mayonkhamiya, yang steward sera kaji hi mamalaimara, kala Varivara hina akhava lāka kaji hi mamalaimara. Biblical stewardship kajina arui iwui topic hi, principles of biblical stewardship. Chieina hi yangakha hi vāsālāk kahaiya topic na, kala topic hiwui azing hili kachungkhala shokpai. For example, ina hili example kateokha mihailei. Stewardship of our bodies and our soul, phasā kala manglāwui, kala our minds, ithumwui kuingatok hi, hi important sālāk jina ve. You are what you think. Yang, nawui ningli phaningda khalei pa chi, china dala. That is who you are. A stewardship of our emotions. Kaikhava thāda emotional sālāk eina, or malung vāzarlāk eina, malung khavāt hila, mi kachungkhana, iva malung vāzar phalunga da hāngde. Mamashungmana, that's a wrong sentence, that's a wrong statement. Na malung vāzarlaga mapharātālaga va, you developed it over the years, and you became an angry man. Varivarali maphenlu. You were made in His image, wonderfully and fearfully created. Kha nana over the years develop sālaga, ai, iva malung vāzar phalunga kajina. That's in a way blaming God. And stewardship of relationships. Relationships, how important is relationship? And I always think and feel that we as Christians, we should always value other people. We should always say that people are important. People are important because we are created in the image of God. Varivarawui zakyuikhuilaga semhailei, semhailei da kahāng hi, Varivarawui face cut li kahāng maningmana. Kha awui zakyui kakhui kajiva, athang, Varivarawui chāmsāda awui acham khamathā, khangahui, chānhan nāhan, ala emotion leilala, Varivarala maningmana jang, he has got emotion. Ithumli awui emotion chila mihaida khaleina. Stewardship of finances, lan kasingwui, kala stewardship of time. Chieina arui afternoon hili stewardship of finances and stewardship of time khani chili emphasize sālaga matuingai. Stewardship of finance hi marakhaliva thāda opinion hi ngateingarok serlei. Chieina chāmsāda issue local pastor na nathumli stewardship of finance tamchithei kahai chili ina chiwui against la mamatuingaimana kala if anything comes out that is contrary to what he has spoken, I think you should listen to him because he is your local pastor. Kha iwui opinion a, thāda iwui ningli, kala ina practice kasā, kala iwui shitkasang chiwui stewardship of finances hi ina hāngngai. Finance, pheisā, pheisā khami, kala pheisā kashichin, pheisā nali mikahaina, kala nana shichinnuki kajina. Varivarana ithumli mikahaina. Varivarana ithumli katongli ngatei ngateida miserhaida lei. Kha hi ithum steward sālaga kathāda sāda leikhala kaji hi kateokha pheingarumkhangaina. Chieina finance wui maramli khangazek tharanli mi kachungkhava manganāngaimana. Kha finance hi, o pheisā hi nana singtheiakha, hila Varivarana nawui khangasikwui barometer haklāk kahaiya akha papam kho, signpost akha kho, signal akha kho. John Hagee, Pastor John Hagee na, nganuilāk eina leilaga Bible vātammi ji. Chieina Bible vātamlaga BTh first year tamda leikha atamli ala shimkhur masāpaithukida part time ot hi phālaga namphuina phākhuilaga akhamang samkaphang chi khikhala jiakha gari hi pheokhami. Gari pheomikha thangthangli ali athumwui achiwui atam chiwui 50 cents makhai mi chi ali thangkhali. Chieina a hi mati thang hi gari pheomilaga, $2 hi samphang chila. Kha chiwui atam chi $2 hiva thāda kachungkhana ara a sārāra. Chieina ana hāngda $2 hi singlaga ashiwui chapel wui, Ngazinamshongwui chapel thāda khokharum atam chili vāda vākā chila. Chieina chithang ngaon chi Africa wui eina missionary unglaga, missionary pa china athumli panglāk eina kasirlaga, thāda lecture chi sālaga, nathum katong hila ili partner sālaga, missionary bing, Africa li leida khalei missionary ili partner sālaga, chili mission wui ot sāki kajina, ina pao hāshokla nali, nathum ili partner sāmilu kaji hi panglāk eina hāngkahai chāna. Laga lastly la offering hi ngashai kahaina. Ara church na, thākha offering hi ngashailaga, ungkazang katong hi, achi Africa wui missionary pa hili mihaora da, chieina ngashai chieina. Ara awui ningli pheisā hi $2 hi akhaoli zangda khaleila ma. Awui ningli decide sākahai, i mamilākmara. Pheisā hi mamilākmara, $2 i mati thang langphei ka, hi langphei kakhuina. Hi maningakha iwuili pheisāla maleimana. I mamilākmara da decide sāhaowa. Kha ana hāngda offering bag chi khuirā chieina, masāpaithui jimo, ali awui picture li kharā chiva khikhala jiakha, rameiva makhalei pa china, ana katong awuili khalei katong chi sangmihaowa kaji picture chi rāngasaklaga, ana chi sangshapka i sāda masangshapki da akhaoli zanghaowa lāk sāda sangmihaowa ji. Sangmihailaga ana hostel li ungpi china, ta iwui chi, ina sangmikahai chi kachang shongkha mangshonglākla se. Pheisāva kanjao haira, ara khi shichin kachang kujikla se. Ta iwui chi emotional giving kachika khilākla se da, thāda ning maringphālākla thāda, maphākhuilākla da, hi Varivarana kasoka, chika iwui emotion eina sākhui papa chika da chang, da maphākhuilākla pihaina. Kha ngathor thak chi thui jiva. Ashi senior student akhana khamong chili knock rāsālaga, na part time job masāngaimala da hāng china. Ui, i chi phā kajina, katonga phāhaira, kachāng khani phālaga masamphang jina. Hiwui, ishiwui opposite chili furniture shop, ashili employee akha hānghaida. I chili apply khani shida sāhailaga va, maleimana ashili ja. Ai, aya cham, hiwui college staff akha resign sāhaira. China chili hāngda lei, na shoklu, china, a chili apply shoksā china, ali ngalāngda chili samphanghaowa ji. Chithangwui eina thuilaga ana hāngda, pheisā hi khavāt maleimana ji, awui mirinli. He learned the principle of giving in spite of his poverty, in that sense. Khikha makhaleina da, khalei katong chi thāda sangmihaina chila. Ningtonglāk eina khami, generous sālāk kahaiya khami chiwui principle chi tamkhuihaida. Generosity kaji hi awui part of life sāhaokida, awui mirinli pheisā katang, pheisā kasak kaji mangavāmana ji. Achi awui church li around, I think, 10,000 people are worshipping. Ishi hili kateokha hakmei awui eina. Chithāda pastor sāda lei yang. Giving. When we are generous, we will never lack anything. Nathum matheikhala, Jishu Khristana parable hi 29 parables hānga. And out of 29 parables, 13 parables are about finance. Pheisā hi important sāya kaji hi Jishu Khristala thei jina vai. Chiwui vang eina ana 13 shida parable hānglaga tamchithei. Bible li pāyangakha pheisāwui vang eina ithumwui ngasoda Judas chi, chiwui vang eina thihaoda. Pheisāwui vang eina. Ananias and Sapphira, Acts wui morei kasā thāda Varena moreiwui vang eina punish sālaga thikhangasak Ananias and Sapphira pheisāwui vang da. Pheisā hi important sālāka. Pheisāwui vang eina phei maphok kahai mi kachungkha lei, Balaam or Achan, Tangkhulnaola zangmada, Bible li. Yang, thāda, Moses wui atamli ali mi sāthathaola. Gehazi, Elisha wui raopa or disciple pa. Athum mi kachungkha hi pheisā khangamarwui vang eina, or pheisā masingkathei chiwui vang eina, athumbing hi konglui zanghaowa, shinava. Varivara hi ithumwui pheisā darkar masāmana. Because he owns everything. He is the owner and we are stewards. Chieina ithumna pheisā khami hi, Varivarana, "As, nathum mini chi phāra," machilākmana. He does not need your money. Israelnaobing 40 years lumhāngli kazat chi, khipānakha Israelnaobingna pheisā khuishoklaga Varivarali mangachonlākmana wo. They got manna. Jishu Khristana 5000 mibingli phazā khangasak chili, or phākhui chili, khipānakha mangachonmana, apart from that small boy who gave fish and loaf. Varivara hi ithumwui pheisā darkar masāmana. Kha i hi Varivarali khami darkar sāi. Ina Varivarali khami hi iwui vang khamina da. Varivarawui vang khami maningmana. Mi kaikhanava, "Ai, iram church, Langtang church, chāmkot eina leili. Pheisā chunghaosini." Wrong. Wrong attitude. Langtang church chāmkot kahai chi Varivarana sāmishap khalei. Jesus said, "I will build my church." Kachām eina mangachonlu. Church is not poor. Church is God's church, and Jesus Christ will build the church. Church is not in need of your money. Nathum phākhavai, nathumwui vang milu kajina da. It is good for you. It is good for you if you give, kajina da. Jim Elliot, missionary, South America li tālaga nganuilāk eina thihai, South America li martyr sāda thihai. Jim Elliot na kahāng, "He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose." Ithumna pheisā hiva ngalāngda shimānhaipai kajina da. Kha nawui wuklung ali misanglaga, kala pheisā misālala nawui wuklung eina misanglaga mingai reoreo, a cheerful giver kajipa kajina da vai. Chili appreciate kasāna jila Bible na. But money is a bad master, but a good slave. Money is a bad master and a good slave. Why? How is money a bad master? Matthew chapter 6, verse 21 li kahāng, "For when your treasure," oh, sorry, "For where your treasure is, there your heart will also be." Pheisā hi, pheisā kahai apam chili nawui wuklungla lei kajina da vai. Ta chila khamashung leida. Pheisā hi chāmsāda nana, nathum stock market kathāthāli invest masākhala matheithura, or mutual fund kathāthāli invest masākhala matheithura, kasābingna theilei, aruihon mutual fund hi is really down for the past 6 months or so. It's really down because I invest in mutual funds. Mutual funds li invest sākha chiwui wave chili theingai jila, because my treasure is there. Church li ina pheisā khami tharanli, church li iwui ownership hi hakmeikharda, chumeikharda kao jila. Chieina ithumna, pastor bingna, nawui tithes, tithes kaji hi, nawui pheisā chi ningkachāng maningmana wo. But when you give your tithe to the church, nawui ownership hi hakmeikharda leihaoda church li. And that is good for you. That is good for you. How is money a good slave? Money hi kathā? Psalms 35 verse 27 li kahāng athishurda, "Let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant." Thākha ithumbing hi kashāng tharanli Varivara hi ringphālamo. He takes joy in our prosperity, jina vai. This is not a prosperity gospel, by the way, but God delights in our prosperity. But we have to be a good steward. Otherwise, we will end up worshipping money. We have to be a good steward. Proverbs 13, verse 22 li kahāng, "A good person leaves an inheritance for the children's children, but a sinner's wealth is stored up for the righteous." Varivarawui kahāng nganālaga stewardship mathālāk eina kasā tharanli, nawui nao kala nawui ara chibing chila nawui ringkaphā, nawui legacy, nawui kashāng chi athumla sokhami chi samphangra kajina va. Three perspective concerning money. Pheisāwui maramli thāda ithumwui perspective hi kathum lei. Diagram hi yanglu. Number one, hili poverty mentality. Okay, kachikathā diagram chi machithei ina teokha explain sāphuke. Poverty mentality chi hiva khikhala jiakha, ara Vareshinaobing hi, Vareshi kasābing chiva chāmphalungra kaji hi poverty mentality li dala. Vareshi sālaga shāngaikha, ich, makaphā mi leira ve, morei kaphungnao leira ve, aja awui chi yoraipai dala, gari chili yoraipai dala, shim chili yoraipai dala, laga kachamnaobingli ngachonhaola. Gari tongzat sākha church sāhao, ich, gari kathara de, kathāda pastor na hithāda tongzat khala. Church sāpai ji, that's poverty mentality. Pastor bing hiva chāmphalungki jina. Vareshiwui kathānbing hi chāmphalungki jina. Poverty mentality. Varivarali thishurlaga katharbing chiva chāmphalungki jina. Poverty mentality. Prosperity mentality pa chiva khi, Varivarali katheibing chiva shāngphalungra. Ha? Varivarali theilaga tharlaga ali shurda athumva shāngphalungra, china prosperity mentality na jila. But there is another one which is the best, and that is stewardship. Stewardship. Ili lupā crore akha milala, i hi steward khamashung mi akhana jiakha, crore akha chi mathālāk eina Varivarali ngahānlaga, Varivara ini khani consult sālaga, ali seihā sākazakzaklaga, decision khuilaga shichinakha, that is a blessing. That is being a good steward. Maningni shi chi poverty mentality pa chi, chithāhaoni shi chiva, nawui mirin hi cycle hi, poverty cycle li kuphaora jila. Awui kaphaningliva na hi ngaleila maleipaimana. Na ngaleilaga ngalei yora marānaobingli mihaolu shinda. Thākha chi na kathāda okthura. So, there is poverty mentality, there is prosperity mentality, but there is this thing called stewardship. And this is what we want to look at. Cho ara diagram chi yangse. Chieina, possessions are, chi ithumwui lan hi khikhala jiakha, poverty mentality na kahāng pana lan hiva chipina. Kha steward nava lan hiva responsibility na. Kha prosperity mentality nava lan hiva iwui rights na. Iva Varivarali thishurra khuda iva shāngphalungra, awui rights na. So that's wrong. Chieina, next line chili, I work to, ina ot kasā hi, I work to meet my basic needs. Yang, basic needs. Basic needs chi samphang khavai kajina i ot kasāna da kahāng dala, poverty pashina. Kha steward pashinava, no, I need to be faithful in my work. I need to be faithful in my work. Nathumna PPT hi ningchāngakha ojāli ngahānpaira, thāda free na samphangra. I don't have any right on that. Chieina, nextly, I work to serve God. Ina ot sāda khalei hi Varivarali otram ngasakhavaina, jina. Chieina prosperity pashinava, I work to become rich. Chieina chibing pa chiva, ina ot kasā hili, ili promotion la milu, ili pheisā milu, ili khi sālu, laga mamiakha, na Varivarali malung vāthaora. Then you will be frustrated because you have that prosperity mentality, and that's wrong. Chieina godly people are poor. Athang hānghaira. Godly people are poor. Kha prosperity panava, godly people are wealthy. No, that's also not wrong. Not right. Kha ina kahāngka, na Vareshi sākazakzaklaga, Varivarali thishurlaga, leiman thorlaga mapampaimasa. Chiva nguida lei ko. Iwui conviction va, na hi Varivarali mathālāk eina ngashiklaga leiman kazang hi khiwui eina rāda, stewardship khangui vang eina kharānda, lansin linguikahai chi vang eina kharānda, kha chi Varivarali makazangwui vangna wo, Varivarali makatheiwui vangna wo. Okay, ungodly people are wealthy. Athang hānghai thāda. But ungodly people, or prosperity pashinava, ai, Varivarali makatheibing athumbinga chāmphalunga. No, that is also not correct. Ungodly people are unfaithful. They are unfaithful. I give, ina mili mida lei. Poverty mentality binga, miphalungra wo. Kachamnaola chungnaida Tangkhulnaora. Bangalore lila po kazār mi chungnaida mi phalungra. Take. Jina se. A church lila chithā papam. Grudgingly you are just giving it. Sunday kachida offering shai kapam mila. Ei. Ha? Tithes la mira da expect la sālui. Grudgingly giving. I give because I must. Prosperity pāshina va kathā, I give so that I will get double. Chiva Hindi movie thālui jina vai honda vai. Thāda athumbing chi thāda athumwui meomu chili vāchik, pheisā vāchik kathā laga, remember this one. Kaji chang, you better pay me back. Kha spending ina shichinda khalei, pheisā shichinda khalei hi poverty mentality bing, thāda pheisā shikachin katong hi thāda ngacheelāk eina shichinhaida athumwuili ringkaphā malei jila. Joy hi malei jila. Pheisā shikachinwui ringkaphā hi malei jila. Aya, ishinaongalāva, na, ishinaongalāva kakhane pā china ili kahāng. Ina Bangalore li land sāhaira da kahāngna. Cho thākha na chili vālaga juice, expensive airport juice akha vālo mangaolo sina na kahānga. Chieina ina iwui bag li orange juice sangzang sā, sang, ina phungza sāna Delhi wui eina khuida, ama kapkhuilaga, this is the airport expensive juice. Ai, na hi. That is not good. You must rejuvenate yourself, da ana encourage kasāna. Da pheisānao kateokha khalei chi Varivarāli seihā sālaga mangā kahaina chang, kala thāda mangngaida mathālāk eina mangkhui kahai chili Varivarāna ai chikathāda airport li na juice mangzatpai kida da va makhararlapai se. Varivarā hila ishinao thāda leida khaleina da. Ishinaona ili juice mangkaphā mangsākhangai thāda, Varivarā hila chonala juice mangkaphā chi manglu da ala phaning leira ya. Kha ina unfortunately Delhi wui eina phungza sāhaida chi manglaga taxi na ungkahaina wo. Kha thāda Varivarāwui ning chiva ithumlila ringphāngasakngailāka, ithumli leida khalei hila ringphālāk eina shichingasakngai kaji hi iwui shitkasangna. Chieina spending hi prosperity bingva, they are carefree and consumptive and they are showing off to other people. But the stewards, we prayerfully and responsibly spend the money. Kajina va. Chieina, khami hi, generosity hi, kashāngbing mangna mamimana. Kachāmbing hina honda mitheimeilui. Ina khararchan akha hāngga. Bombay Baptist Church wui khararchan papam aruila. Ishiwui church wui khararchan hāngkha chila boasting sāthaora chieina. Bombay Baptist Church li English congregation akha, Hindi congregation akha da lei. Hindi bhashiwui mi akhawui shim hi thangkha, unfortunately, mei chuida haino. Ana mei chuidaoda Hindi congregation wui mibing hi kachunga kachamnao sera. Athumva daily laborer sera. Chieina thāda shimla, thāda sākhui phāphā kaji, thāda shongfali sākhui phāphā kaji shimda. Chieina thāda rāchuidao. Chuida sera laga ashui box. Arui ithumwui marina semkakhui box chi, chimang chi machuida rāla haisā jina. Eina box chi sho china awui Bible chi zangsā. Ai ot khangateila zangsā, kha awui Bible chila chi zangsā. Bible wui alung chili envelope akha zangsā jina. Eina envelope chi kashok china awui church wui tithe sāsā jina. Chieina chi kasai kahai kahaina. Eina ishiwui English wui congregation ara chiwui pastor pa chi ara hi Bangalore li pamda leida hi, i Tuesday li awuili vāpisangra. Eina a hi awui deacon bingli ngasolaga vāyang chieina. Ara shim chuida kahai pa chi, thāda ukhanangva, ukhananglāk eina thāda ningli khasuda na pamsā jina. Chieina athumbingna seihā vāsāmi khi sālaga kupser kahaina ara ung pastor pa chi ungra chieina, ana Hindi congregation wui mi pa china thuilaga, "Hey, pastor, ina nali mikhavai akha leida lei," laga awui Bible chi zangkhuilaga envelope, awui tithes chi, envelope li sangkahai chi, chi khuishoklaga, "Pastor, this is my tithes." Chi mi chieina pastor bing kala deacon bing athum katong emotional sānaowa ji. Shimva chuida serhaira, kha church wui vang tithes da ana haikahai envelope chiva a mamalailākla pastor pa chili mikaowa ji. Chieina pastor, English pastor pa china English congregation unglaga ishiwui, Hindi wui church wui mi hithāda awui shim chi chuidahaira. Chieina ishi thāda offering khuilaga awui vang ngachon phalungra da ashi offering khuilaga chungmeikharda ali miya. Kha ana khami atamli English congregation pāshina ili mishapra kaji mentality na khami maning kho. Ava tithes chiva tithes lāka, ta awui pheisā chiva tithes li vākahaina. Chieina, kashāng kathem hinala maningmala mawai. Thāda ithumwui wuklungli Varivarā kazang, kala Varivarāwui chi Varivarāwui lāka da theikazakzak kahai kaji hinala mawai. Tithes khami kaji hi. Tithes wui maram hili pāching kaji, Malachi chapter 3 wui verse 8 to 12 mapāluika. Kha hili hāngda khalei hi, tithes hi Varivarāwui storehouse li khuivālu da hāngda vai. Varivarāwui storehouse. Chieina storehouse hi khi da. Nathum ramli kathā khala matheimana, iram langtangliva keishim da ngavāda. Keishim hiliva ithumwui mā chi, kumpeidawui mā chi keishimli hai jina, hoksā kacham kathāda, or khikha khikha thāda, theimachi khikha hi keishimli haiwo. Keishim hi storehouse na. Villagers bing vang. Storehouse wui function hi khani lei. Number one, thangkachidawui kashakazā zākhavai hi keishimwui eina shokkhuilaga chieina zāda. That's the first function. Second function is, athang ina kahāng thāda, theimachi, paimachi, katonga chi chili hailaga athā yaosangkhavai vang sāda lei. That's the second purpose of storehouse. Church la chi papamei. Church la chi papamei. Function hi number one li, nathumwui spiritual food chi church na mizā jila. Kha theimachi chiva khi, church hina nathumli equip sālaga nathum hi ministry sāpai jila. Ang? Laawui ministry nika, or kachamnaobingli khangachonwui ministry nika, or even whatever ministries that we're doing here, nali church na equip sālaga, empower sālaga, nali ministry sāngasakda lei. Chieina, nali thangkachidala mizāda lei, kala nali ministry vangla equip sālaga, nali chihoshokda lei. Chieina, storehouse is indeed church and not other things. Chieina, ithum mi kachungkhana, ta tithes hi kachamnaobingli mamipaimala? Or chāmsāda ithum ma, nathum ma kathā khala French Missionary Prayer Band kathāda, IEM kathāda, EFICOR kathāda, thāda para churches kachungkha leida khaleina da. Chieina mi kaikhanava, iwui tithes hi hivak miao, achi kachangva hili EFICOR li miao, achingku ashama FMPP li miao, akha IEM li miao, marakhali ngasotnaopa chi, ukhrang sākha ngasotnaopalila miao, marakhaliva thāda bazar li tālaga beggars leiakha beggars pa chilila miao, thākha nawui tithes hiva yaoda rāhai khala. And that is not biblical. Chi Bible na kahāngli nguihaira. Bible na kahāngva, "Bring your tithes to the storehouse," and storehouse is the church. Chieina storehouse li khuirālu, tithes hi. Over and above the tithes, you can always give. And actually, the definition of generosity starts only over and above your tithes. Nana tithes khami tharanli, "Osh, no, generous sāda leida," machimana jila. You don't fall under the category of being generous by just giving tithes. Ithumbing hi generous va sāphalungra, because God our Father is so generous. He gave His one and only Son. And Jesus gave His inheritance to us. We became co-heirs with Christ Jesus. Chieina, ana hiyākha ithumwui vang sakta sāmikahai, thimikahai chiwui vang eina ithumbing hi generous sāphalungra kaji ithumva, iwui shitkasang china. Kala marakhali question akhanava, this can be little confusing, okay? Disclaimer. Nathumwui practice kasā chi khikhala matheimana, kha iwui conviction chi hina. Chānjam sāda nathum Bangalore li pamda khaleibing hi, hili church rākazingda lei kho. I'll give you one example. Achonthangwui kachāng chili ishi church, Delhi wui church wui avāva akha thihaowa. Avāva pa hi Delhi li kapam mi maningmana. Kazāt kangahālaga, kālaga kathisanghaina. Kha unfortunately, kazālaga hospital li mathisangla, shimwui eina hospital li khuikhavāli on the way li thihaokida, chi police case sāhaowa. Nina police li hosanglaga hi sālaga kachungkha complicate sāhaina. Eina ithumbing hi, the moment he was taken to the hospital, I was there. And hospital li vāpamlaga police case la zanghaoda ithumbing hi pung akha khani ngathor shongtailala makuprang jina. Tui ji. Chithālaga saklāk eina sākhuilaga akhamak thāda hi postmortem vāsālaga thāda chi formalities hi thāda yong yong vāsālaga kakathum thangwon chi awui asā hi khuihaowa. Asā khuikhung kaji hi kapai maningmana, nathum city li pam nathum phap tālei. It's very expensive. Church li ina announce sāi. Church li announce sālaga church wui member bingna katonga contribute sālaga lakh akha lāngda expenses tāda. Hāngda khalei question pa hiva, na iwui church li kāhaokida, nawui kasak kapai katonga chiva ishi church na yangmida lei ko. Kha tithes milu jiakha, ai, Langtang pali mihaosana, Langtang chamda khaleina. I don't know how that work. Thākha Bangalore pashiva masi phāsālaga church run sālei. Gospel is expensive. How do you balance that? Ojāna khi tamsei, I don't know. That's up to him. Kha iwui conviction liva, ithumna nathumbingli, Delhi li, Bombay li, every Sunday nathumli manglāwui kashakazā mida lei. And apart from that, you have fellowship. Bible study ne, cell group ne, chi ne, chi ne, da ithumna kachungkha runglaga sāmida khaleila. Athang ina kahāng thāda guardrail thāda makonglui zangkhavai da thāda ngavai pan sālaga hithāda hompamda khaleila. And when it comes to giving, ai, iwui local church va chili leilaga, the local church lakh, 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 lakh miungse raoni chi chiva, hikathāda run sāhaora khalei jina. How do you survive that? Think about that. Think about that. Storehouse chi kachida, storehouse chi naramla, naramwui church la, Langtang church la, Langtang church chi storehouse la nawui vang. While you are staying here, right here in Bangalore, and you have all the opportunities to function here, and you are being equipped here, and where is your storehouse? Is that Langtang? It's up to you. Ina kahāng, giving and also sending, that's the storehouse. Which one is your storehouse? Chungda confuse masāluike, but just a food for thought. Next slide yangsa, cho ina khi sāngaili do. Our heart towards money. Ithumwui wuklung hi. Okay, next. Okay. Ai, atungpa chili warning to the rich people. Kashāngnaobinglila Bible na khi hāng do. 1 Timothy 6:17 li kahāng, "Command those who are rich in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment." Kathāda hi kashāngnao jiakha thāda pheisā hiyākha sangbing mangli maningla, kha pheisā michisin kahaiya, Varena pheisā michisin kahaiya, chibing ithum katongli kahāng sāna. We need to be careful and not arrogant of our earnings. God has given us this money. Nextly, seek God and not money. "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and then everything will be added unto you." Hiva ithum nganuilakha eina memory verse sālaga pākāhaina ya. Kha hi phap matā chila. We are seeking money more than God and asking God to help me to get more money. Thākha Varivara hi kachi pākhala se, napāna Varivara theihaira. "Lord, I need money, so you better bless me so that I'll have more and more money." So who is God? I think it looks like you are the God. You should be seeking God and seeking Him and run after Him. Psalms 23 li kahāngda, "And all the good things of God, or all the goodness of God, will run after you all the days of your life." Seek God and not money, but money will follow you. Money will follow you. I'm telling you. Chāmkot eina leiman zanglaga maokthuilākmara. I don't think. No, I'm not against poverty, but I don't think we will live in debt. Leiman zanglaga maokthuilākmara. We will not. Okay, some benefits of giving. Hiva thaora. We'll move to stewardship of time because there is no time. Let's move to stewardship of time. Stewardship of time hi kateokhava khamatuiphai da khuiya. Ithum mi kachungkhana Varivarali khuisanglaga, Jishu Khristana iwui vang khi plan leilākhala chang, iwui calling hi khilākhala chang, kaji matheila ot sāthuihaokida, ithumwui ot kasālila, kala okathuilila maringkaphā hi kachungkha lei jila. Chānjam sāda iva, iwui calling hi pastor na da theihaokida, pastor role hi singkhuilaga, ringphālāk eina ninglum tur eina zatkapai lei jila. Mai, calling hi clarify kasā hi atam kazangla lei. Kala mi kaikhaliva, for a season of time you are called for this, and then for another season you will be called for this. The pastor kaikhaliva, pastor sāsāngasaka, laga after some time they were called out and became a businessman for that season. And that's absolutely fine because he is listening to God's calling. Varivarana chishut khami chi, athishurda ot sāda khaleina yang. Chieina chi darkar sāya. I think clarifying our objective of our lives. Ina okthuida khalei hi khiwui vang da, main sālāk eina khiwui vang da kaji clarification of your objective is very important. Chithākha Acts chapter 13 verse 6, David served God in his generation and then he died. Varivarawui purpose chili David awunga hina okthuilaga, awui purpose katonga chi fulfill sālaga a hi thihaowa jina. Ashāmanna kathi tharanli naramnaobingna, ashitama awui purpose hi a fulfill sālāka, chini ka machini khala yang. Chieina ithumwui mirin hi, ithumwui activities of our lives, ithumwui activities of our lives hi kathāda sākha plan sālaga time hi kathāda manage sālāksi khala yang, kaji hi darkar, kaphaning hi darkar sā jina. Chieina chānjam sāda i hi, jiko. I hi pastor akha sāda, i hi iwui atam hi kathāda manage sāra. How do I manage my time? Ina iwui objective or important activities in my life chi hi i kateokha define kasā darkar sāla. Number one li, i hi pastor nda. Pastor sāthuihaokida athang hāngkahai thāda Bible pāra, seihā sāra. Iwui objective akha jiko. Chieina khangatei pānava kathāra, pastor sāthuihaokida mi khangateili counseling kasā, kala disciple kasā. Chiwui atam chila makhuikashok masāpaimana. Pastor akha sāthuihaokida i ngalāla khuihaora, preivali responsibility leilei, naongarāli responsibility leilei. Chiwui atamla khuishok phungra. Kala cell group, ithumwui church kathāthāliva cell group hi important sālāka. Cell group leader bing hi thāda pastor serpapamei. Ina mavāpai kharar katong hi athumna cover kasāna. Chieina cell group wui leader bingli atam spend kasā, kala cell meeting chi kathāda zatda lei kaji i chili khavā important sālāka. Hi thāda iwui personal kahāng ko. Hithāda nathumla nawui mirinwui clear big objective bing chi khikhala chi hi define sāhaiakha, nawui mirin hi kateokha order sāmeilaga arrange sāpai jila. Kha nana nawui mirin hi plan masāakha, mi khangateina nawui mirin hi plan sāmihaora. Nawui mirin hili planning calendar hi maleiakha, chānjam sāda, cho ojā lum akhama chili vāsa. O chithārala, cho, thākha vāsa cho. Or ili mibingna, cho akhama chili vāsa, o khanaothang chili vāsa, next week chili chi meeting leilei, athumpana ili kahāngdala. Kha iwuili plan hi leiakha ina, ai, next week li i masāpaimara de, i chili Bangalore li tāhaora de. Oh, next week wui chili i Pastor Stanley wuili vāpamhaora de, chieina i masāpaimara. Iwuili planning hi, calendar hi leiakha, I plan my life and you don't plan my life. If I don't plan my life, you will plan my life. And I will be firefighting my life. It should never be that. It should never be that. I believe in rhythm of life. In other words, traction of life. Traction hi khi da, achālakhawui train hi, train kazat hi, nathum saikhapikha ka train chili, kung kung, kung kung, kung kung, kung kung, leishina jina ba. That's called traction. There is a system in it. There's a traction. There's a system. There is rhythm in that. And our life should have rhythm. Our life should have traction and system. Otherwise, other people will manage your life. I know iwuili khavāt kachungkha lei, fail kasāla kachungkha lei, but in my mind, I am trying my level best to systematize my life activities. Chānjam sāda, phakazā hili important sālākda yang, athum stewardship of body jiula. Phakazā atam hi, I try to stick to my time. 8 breakfast, right? 2 p.m. lunch, 7:30 dinner. 80% of the time I stick to my time. I work on traction. Every Monday is my off. Every Tuesday, I visit people. Every Thursday, I visit people. Every Wednesday, I have cell group. Every Friday evening, I have a prayer with my church. Every Saturday morning, I have a time with my man in the church. There is a plan, there is a system, it just works like that. Every Tuesday is my fasting day. My whole family knows that, my church knows that. There is a system in it. Kha system hi plan sāsera leilo. Varivara mazangakha masāngaimana. I hi, ei, pastor la sāphok haina. Bombay Baptist Church li zingkum kathum tangkhai pastor sāi. Chiwui atamli ina prayer book, prayer diary akha da Monday thangwon hi seihā sāra, Tuesday thang seihā sāra, Monday, Tuesday, Friday, Saturday thang da katonga kapida sāhaina. Seihā masālāk. Kapi kazak zak seihā masālāk. Planning mang hili upai maleimalo mo. Wuklungva hi mang ngathakha, planning mang hi upai malei. Kha naoda rarsang mamān china, ara Delhi li shanglaga rarsang mamān, rar mamān china, as planning va hina first maningmalo mo, wuklungva hina first lo mo. Ina wuklungva hi Varivarali leishi mamān china, planning va hila ungta mamān chila, ungshok mamān chila, follow la sāshap mamān chila. Ina athang kahāng thāda, ngathorshong kahāng thāla, Varivarali samphang khare atamli leishilāka, emotional la sālāka. Kha kasāngkha seihā masāram kho, chi atamli. Ara i sangmeikharda seihā sāshaplaga va. Bible kasāngkha mapāram kho, ara i kasāngkhala pāshaplaga va. Iwui Varivarali leikashi chi mataisang mamānda leisa. Varivarali matai leikashi chi mataisang mamānkha, planning chili ungta mamānwa, mathāmei mamānwa, follow la sāshap mamānwa, jina va. Ithumbing hi prime time, kachichāwui prime time hi recognize kasā darkar sāi, mi kaikhava ngayāwui mina. Ngayā thāda, thāda ngayā pamthailaga lairik pā, Bible pā, seihā sā, athumva chi sāshap, iva morning man na. Thotthak thuilaga kasā pāshi. China nawui prime time chi khi, iwui vang morning. Morning hiliva kuingatokla sharp sāshung chi thai. Thāda alert, I'm fully alert. China, kachichāwui prime time chi recognize sālaga, prime time chi iwui chi hina jiakha, chi recognize kasā athishurda sakmeikap kaji chi na chili tackle sālu. And you will be able to do it. What's the most difficult thing in your life? You do that in your prime time, and you will be successful in that. Thāda kachungkha hāngkhavai leikha, akha hānglaga thaokani. Social media hi, social media is a blessing. Ajakumla hili ishi kateokha social media wui maramla hāngrok haira. Social media is a blessing, first of all. But it is a curse for those who don't know how to use it. Chieina i hi Facebook la, Instagram la, account va leiser jila. Kha active masārar ji. Activate masāla Instagram va delete la sākahaina. Mobile hi offload la sāhaowa, akhalattana la offload la sāhaowa ithum. iPhone li nathum theileira. When you don't use it at all, it just offload by itself. Chieina, ina kahāng pava, hi maphāmana, hi chakshi kaji pa maningla. Kha nawui atam chi yanglaga, nawui atam spend sāda khalei, nawui planning chi yanglaga, or iwui vangva, iwui planning katong hi yanglaga, thang kachidawui routine katong, calendar katong chi yangakha, iwui vang social media wui atam hi, there's hardly anything. Malei. Chieina interest la maleithu ji. Ang, marakhali thāda ishi church wui account la lei chieina, ishi church wui mibingna iwui ama kathāda, kasang kathāda ngavā mibingna rāhāngna. Achila mi akhana rāhāngna, nashi Facebook li theileida nashi church wui, oh, chithāla. Chilākmana. I'm not condemning social media, but I'm saying that's not my priority. I'm not in that field because that's not my priority. And it's not important for me now. Darkar kasā chi ishi church wui social media na sāda leidala. When there is a need, they will do it. It's not my business. Edit kasāna kapna, that's not me. Nawui priority chi theilu jida. Manakngai kapana va kathākhala jiakha, Tangkhulnaobing hi zat kahāng, han kahāngwui video hi ningsāngna ser ji. Yangser ji. Chieina, thākha chi athumbing hi zat ham kahāngla ningsāngda leira yang jiakha, maningsāngphut. Phazāhaora jiakha laksāda order sākhuiya. Maningsāng ji, kathāda kashai pali va ningsānghaila hi. Foodie on serhaila, arui ithumwui social media pa hina. Na? Chieina ningsersa. Social media hi phālāk ko, kha masingtheiakha hi pa hina ithumwui atam hila sākharolaga habit la zakshi form la sāpai. Makhaning makhaning rāshok kapai. Chieina stewardship of finances, stewardship of time. Varivara hina ithumbingli atam hila khamida, chithāhaokida Vareli ngasanlaga ali shitkasang chiwui lungli manage sākha Varivarana nawui atam chila multiply sāmira. Nana kateokhamang sālala nali multiply sāmila Varivarana. Nawui pheisā kateokhamang khalei chila Varivarana multiply sāmiakha na hi khavāt makhaleiya mi ngasāra. Prosperity gospel. God bless you all. Thank you.